County Commissioner wa county ya Tharaka Nithi David Gitonga nawe kinya we natumite kanukia kiri antu baria akuga ni bakwinyangia miberethi ya kambuni ya ruuji rwa Nithi Water and Sanitation, NIWASCO, akiuga uria ukagwatwa akajukirwa etagarire kiwatho. Gitonga arira akari ba ati ni giutati na watho kugita winyangia ta buu na kubarikania ati utungata bubu burio niuntu bwao na kwou batibatere kwinyangia miberethi iu. Samuel Gaishima nagutwachia. Ntugu cia ruarua ikwigitwe kuri na winyangia bwa mibaibo ya ruuji ntere cia King'ondu, nyuma ya kambuni ya ugai bwa ruuji ya NIWASCO kwongera marei ma ruuji. Untu bubu indi ibumeneretwe i kamishna wa kaunti ya Tharaka Nithi David Gitonga, ura akuuga athuganirwe ba winyangia bubu bakajukirwa matagaria ma kirema kiwatho. Of late we've seen cases of people vandalizing public infrastructures. I have in mind what happened just the other day in Chuka, where members of the public, they vandalized water intake due to rise in the prices of water. I'm urging the members of the community, naomba wananchi, kama kuna shida ambayo ipo, kama bei ya maji imeongezeka, kuna njia mwafaka ya kuhakikisha kwamba tumesuluhisha hayo maneno. Lakini kwenda kuvunjavunja na kubomoa miradi, hiyo ni hatia, na ningewaambia mwenye anafanya hivyo tutakufuatilia na tuhakikishe ya kwamba umeshtakiwa kwa sheria ambayo imewekwa. Ariuria akari bacwage njira imbega cia gucwa kuthikirua i thirikari itari cia winyangia. Kila mtu ana haki yake na umekubaliwa hata kuandamana, lakini pia ujue una jukumu ya kuhakikisha kwamba mahali haki yako imefikia, ya mwingine inalindwa. Ukivunja mali ya serikali, basi umevunja sheria na haina budi utachukuliwa hatua mwafaka kulingana na sheria ambapo zimewekwa. Nkuruki ariuria akari bamenyere mirandi ya thirikari, nuntu nwabo bagunikaga kuumania nio. Hiyo miradi ya serikali ambayo wanaona wakivunjavunja ni mali yao. Sisi ni wafanyi wa serikali, tunatakiwa tuwahudumie, na kama wana jambo ambalo hawatosheki nalo, kuna mikakati ambayo imewekwa ya kuhakikisha kwamba tumesuluhisha. Nkiripotera Weru Njumaa kuuma gicigo bunge ya Chuka Igamba Ng'ombe, mbitagwa Samuel Gaishima.